Bunlar bu ay okuduğum kitaplar. Ramazan dolayısıyla bu ay kitap alma hakkı bendeydi. Bazı aylar Nil'le de, bazı aylar bende. Bir iki tane daha kitabım var ama okulda kalmış. Okulda teneffüs aralarında işte Ramazan olduğu için öğle aramızda hani yemek yenmediği için boşta kalıyoruz. O yüzden o 40-50 dakika boyunca okumak için oraya götürmüştüm. Bunlar bu ay okuduğum kitapların bir kısmı. Böyle çok sevdiğim yazarların, özellikle bunu çok seviyorum. Çok sevdiğim yazarların çok güzel kitapları. Kahvesi olmadan önce inanılmaz beğendiğim bir kitap oldu. Diğer kitaplar dediğim gibi maalesef burada değil. Şimdi bir de gratis indiriminden ve Roseman'dan aldığım şeyleri göstereceğim. Kitap haricinde ara ara böyle kitap paylaşmak da istiyorum. Geçen sene paylaşıyordum zaten. Aldığım kitapları mutlaka paylaşıyordum. İşte ne okuyorum mutlaka gösteriyordum. Yine aynı şekilde göstereyim istedim. Gratis indiriminden bir şeyler aldım. Geçen size göstermiştim. BİM'den almıştık annemle çıktığımızda. Buraya geldiğimde göstermiştim. Bu sefer gratis'te indirimdeydi. Tabii ki BİM'deki kadar uygun değildi ama saçıma hani iyi geldiği için almak istedim. Bunu aldım. Aynı şekilde Roseman'dan da bir şeyler aldım ama bu gratis'ten aldığım kısımdı. Yine gratis indiriminden Nil'e sabun aldım. Böyle Hindistan cevizli sabun aldım. Kokusunu çok fazla beğendim. Çok hoşuma gitti. Şöyle tekrar koklayayım. Bunu Nil kullanacak. Kledermin maskelerini çok seviyorum. Zaten bahsetmiştim. Tüp şeklinde olanları da alıyorum. Yine bunu da aldım. Bu arada iş yaptım. Biraz böyle evi süpürdüm. O yüzden nefes nefese kaldım. Nil birazdan kreşten gelecek. Yani onu almaya gideceğim. Onu almaya gitmeden önce bunu hani çekeyim. Rahat rahat istedim. Bunu Roseman'dan aldım. Ben The Body Shop'un kremini kullanıyordum. Hatta ben bunu açtım. Kullandım Instagram'da gösterdikten sonra. Bu da çok güzel kokuyor. Normalde The Body Shop'un bir kremini kullanıyordum. Daha önceki videolarımda göstermiştim. Ama son zamdan sonra almak çok zor olduğu için değiştirdim. Bunu aldım. Gratis indiriminden tonik aldım. 40 liraydı tanesi. Toniğim bitmişti. Bu tonikleri aldım. 2 tane stokladım. Bir de online'dan bir şeyler söyledim. Gelirse onu da göstereceğim. Keçi sütlü sabun aldım. Yine Nil için kullanır diye. Biz Daline sadece kolonyada kullanıyoruz. Onun haricinde Daline şampuanla vesaire kullanmadık hiç. Bunu normal böyle Nil kullansın diye aldım. Bu el kremini de Nil kullansın diye aldım. Çantamda da durur. O şekilde. Dedikçe ya da ilgi alanımı diyeyim artık. İlgi alanları değiştikçe kasa arkası ürünlere bakma şekli değişiyor. İndirimden bu buzdolabı poşetlerini aldım. Pamuğum bitmişti. Pamuk aldım. Yerleştiririz akşam. Beraber bulaşık deterjanı bitmişti. Onu da doldururuz beraber. Ben Fairy'yi kullanıyorum. Onu aldım. Nil'in çantasına koymak için ve kendi çantama koymak için böyle ıslak mendillerden aldım. Onun haricinde allık almıştım bir de. Ama o allığı ve fondöteni yatak odasına koymuştum. Şimdi getireyim. Biolis'in ben böyle kapatıcılarını seviyorum. Günlük makyaj malzemelerini seviyorum. Online'dan da bir şeyler aldım. Hemen size onları da göstereyim. Geldim.
Fondöten olarak bu sefer Flormar'ınkini aldım günlük. Kapatıcılığının yüksek olduğunu söyledi oradaki ilgilenen bayan. Bunu denemek istedim. Daha önce de Golden Rose'un stick olanını denemiştim. Güzel duruyordu ama bir tık o çizgi çizgi kalıyor. Bir de bunu arkadaşlarım önermişti. Instagram'dan paylaşınca da böyle herkes memnunuz, aa çok güzel vesaire deyince çok mutlu oldum. Almış bulundum. Spor ayakkabı aldım. Buydu. Dün geldi. Ama 1 numara büyük almışım. Bu markada zaten bana 1 numara küçük daha iyi oluyor. Yine ben bu yanılgıya düştüm. Bu modeli almıştım. Şimdi onu geri gönderdim. Okuldan çıkınca kargoya verdim. Aynı zamanda Biolis'in bu likit aydınlatıcısından aldım. Yani var Biolis'ten aldığım şeyler, gelirse gösteririm. Şimdi Nil okuldan geldi. Ben de çamaşır vesaire attım. Biraz oyun oynadık. Daha sonra önceki attığım kuruyan çamaşırlarını şöyle katladım. Şunlar da okul formaları. Size duvarını göstereyim istiyorum. Duvarına şöyle stickerlar aldık. Unicorn'lu. Ben çok beğendim. Nil'e duvar kağıdı yaptırmamıştım. Çünkü Nil doğduğunda biz başka şehirdeydik. Sonra ben buraya tayin oldum. Ve böyle duvar kağıdı yaptırmak istememiştim. Onunla beraber seçeyim. Yatağını vesaire her şeyini hani beraber böyle ayarladık. Yatağın değil de nevresimlerini, yatağını yazın babası böyle sürpriz yapmıştı. Böyle stickerlar aldım. O kadar güzel ki çok böyle canlı duruyor. Renkleri, dokusu çok çok güzel duruyor. Şu hediye geldi. Bu da hediye geldi. Onlar hediye geldi. Çok böyle keyifli, çok güzel. Unicorn'u da nevresimi vardı. Unicorn'un nevresimini de serdik. Böyle daha sonra bu duvar boş kalmasın diye bu duvara da böyle ayıcık aldım. Bence odasına güzel bir hava kattı. Çok güzel oldu. Şimdi şunları yerleştirelim istiyorum. Hemen koyayım tripodu böyle yere. Buradaki çamaşırlarını alalım, yerleştirelim. Kalmasın hiçbir işim. Bu arada 2 gün sonra ara tatile gireceğiz. O yüzden hiçbir işim kalsın istemiyorum. Çünkü direkt annemlerin yanına gideceğim ve arkadaşlarımın büroları açıldı. Onların yanına gidip onlara işte hayırlı olsuna gideceğiz Nil'le. Tüm işlerimi halledeyim. Bir an önce gideyim. Bayramdan önce o işlerimi halledeyim istiyorum. Bahsediyorum size zaten. Çocukluk arkadaşlarımın çoğu döndü bizim büyüdüğümüz şehre. Ben de hani onlara yakın bir şehre döndüm. Çok yakınız. 1 saatlik bir yol. O yüzden de hani sık sık gidiyorum. Şimdi yakın arkadaşlarım pek çoğu böyle ofis açtı. Psikolog oldu çok birçoğu. İşte avukat olan var içlerinde ve gidemediklerim var. Çünkü hani yakınız ama hani 1 saatliğine, 2 saat, 1 günlüğüne, 2 günlüğüne gidiyorum. Onda da hani annemler Nil'i görmek istiyor ya da işte babaannesi, dedesi vesaire Nil'i görmek istiyor. O yüzden çok fazla arkadaşlarımla görüşemiyorum. Öyle kısa süreli gittiğimizde gerçekten biraz problem oluyor. Ay bu göz dağılmış. Biraz problem oluyor. O yüzden hayırlı olsunlar. İşte ziyaretler kaldı. Onları sizle beraber halledelim. Çorapları o kadar çok olmuş ki. Yani bu göz dağılmış. Pijama sığmayacak. Şurada da pijama gözü var. Oraya koyalım. Nisan kostümünü göstereceğimi söylemiştim. Bu Eva 2'den. Bu üstü istediler okuldan. Ve bu alt, bu etek. Böyle bir etek giyecek. Ben bunları yıkadım hemen erkenden. Bir de B&G Store'dan Nil'e böyle bir beyaz pantolon aldım. Beyaz pantolon istiyorduk Nil'le. Ama Nil'in istediği gibi bulamamıştık. Bulunca hemen aldım. Onu da şöyle koyayım. Gardırobumu temizledim birkaç gün önce. Yani toplama amaçlı değildi. Derli topluydu ama şu da bu arada Nil'in okuldaki kirli torbası. Yani okulda kirlenen eşyalarını bununla koyuyorlar. Zaten her hafta hurç götürüyoruz. Bayağı kıyafet ayırdım. Arkadaşlarımın çocuklarına, yeni doğanlara vesaire. Bu arada babet çorabı aldık yine. Nil'in bu konuda bir tutkusu var. Geçen sene de çok alıyorduk biliyorsunuz.
Böyle bir babet çorabı aldık yine. Şimdi bunları yerleştireyim. İftara az kaldı. Yemek faslında görüşürüz. Şunları da koyayım. Bu arada size şurayı göstereyim. Fritözü buraya aldım. Balkondayken daha rahat oluyor. Havalar ısınmadı. Ben geçen temizlikten sonra balkonu düzenlemiştim ama tekrar soğudu. O yüzden havalar soğukken burada duracak. Şimdi alayım bunu. Hemen köfte yapmaya girişeceğim. Köfteyi koyacağım. Yemek faslı bitti ve işlerimi hallettim. Artık böyle ufak tefek aldığım şeyleri yerleştirmek kalmıştı. Ayakkabıları göstereyim istedim size. Ayakkabı bu. Ben çok böyle beğenerek aldım. Çok beğenerek aldığım bir ayakkabı oldu. Özellikle yazın pembe elbiselerimle, mavi, işte beyaz elbiselerimle hepsiyle uyum sağlayacak güzel bir ayakkabı oldu. Bence yani spor ayakkabı olmuş oldu. Bunu gösterdim mi hatırlamıyorum. Duvar kağıdımı. Nil'in odasına aldığımla beraber aldım. Son aldığımla beraber. Çok uyumlu oldu. Böyle kendi yapısıyla. Çok keyifli oldu. Şu köşeye de bitkim gelecek. Buradaki lambadeyi diğer odaya götürdüm. Böyle keyifli bir şey olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi eğer gösterdiysem duvar kağıdını bir daha göstermiş oldum. Son olarak elbiseyi göstereceğim demiştim. Şimdi Nil'le valizimizi hazırlayacağız. Şurada çamaşırlar var. Koyacağım. Annemlere gideceğiz çünkü yarın. Bu elbiseyi bayram için almıştım ama vazgeçtim. Nil doğum günde giymem gerektiğini söyledi. Ben pembe ve beyaz böyle çizgi şeyleri çok seviyorum. Doğum günde giymemi istedi Nil. Eğer fikrimiz değişmezse bayramda değil doğum günde giyeceğim. Burada bu videoyu kapatayım. Kendinize çok çok iyi bakın. Ben zaten pijama moduna geçtim. Bir ojeleri tazeleyeyim. Makyajımı çıkartayım ve sonra görüşürüz.